Thank you very much once again, and let us remember as people those victims of domestic abuse. And let us be thankful that this White Ribbon is an event for men to stand up against domestic abuse. Diolch yn fawr iawn i chi, nawr fi Hannah Dyson staff o byd. Gyda'r menywod sydd yn barod i sefyll ac i wrthwynebu ac i wneud sŵn cywir ynglyn â beth sydd yn digwydd a bod nhw'n disgwyl yn cefnogaeth ni fel dyna ni. Wi'n falch i wneud hynny a wi'n falch i gymrydoli cyngor sir yma.